Aswatid keu Panglima Syik, Teungku Haji Mudakir Manah ka geukirém saleuem keu geutanyoe, ka geuucab teurimong geunaséh nyang rayeuk that keu teuntra lôn nyang na bansigom Aceh. Ka neupeudong, ka neupeujuang, peue nyang ka neupeubuet rakan uroe nyoe ka beurhasil. Jadi, Mualem geuucab 10 goe teurimong geunaséh ateueh geutanyoe bahwa sidroe teuntra geutanyoe ka tamat tugas, ka tateurimong tugaih nibak uroe nyoe bahwa ka seuleusoe nilai seumeuntara siat. Dan teurimong geunaséh keu rakan-rakan lôn mandum syedara lôn, hana tuwoe cit, mandum-mandum nyang na sajan tanyoe hana kureueng simulia. Nyoe pat, Panglima Kuta Pasé, Panglima Wilayah Pasé, Panglima Muda, Panglima Sagoe, dan mandum-mandum jajaran teuntra nyang ka na inoe. Kon sayang jih panglima prang, leupah kurang sang lawan geumita. Ngon cakra donya na lam kapai prang, keudeh jeumeurang tanoh Malaka. Beutôi ribèe muda pahlawan, nyang mat pimpinan Iskandar Muda, jeubeungon beuhe dalam peperangan. Kamoe deungon reundah hati jak keunoe u Banda Aceh, jak kawai suara Mualem. Jadi Mualem kamoe, kamoe han tatem ipeudalui lawan. Seubaik-baik jih Mualem nyan peumimpin kamoe, peumimpin ureuëng Aceh. Jadi ureuëng Aceh harôh beugeuteupeue nyoe peumimpin droe geuh. Jadi bèk uroe nyoe na ureuëng pihak-pihak laén uroe nyoe jak peugah keu Mualem, jak kheun nyang kon-kon, jak peugah hana meunang. Jeulaih uroe nyoe Mualem, kamoe hati nurani, kamoe GAM, keunoe meujak u Banda Aceh, jak kawai suara.